lo conse, lo maire de Camjac, dempièi quora? Dempièi mai 2014. Va plan. E nos podètz dire de qué fasètz dins la vida? A ben, d'uèi soi retretat e èri comptable dins una companhia d'assurança. De Rodés? De Rodés, ò. Ò, de Rodés, de quatre departaments. Aquò èra la Mutualitat Sociala Agricòla. E èri l'agent comptable. Que comptabilizèt mai d'un miliard d'èuros o 400 000 èuros, aquò's parelh, aquò se fa de la mèma façon. Cal èstre extrèmament, extrèmament rigorós, perque, tot simplament, aquò's d'argent public e que cal totjorn, totjorn justifiar al centime. Aquò's dificil a imaginar, mès aquò's la realitat. Voilà. Va plan. E la lenga nòstra, l'occitan, l'avètz totjorn ausida? L'ai surtot ausida, ère en una familha nombrosa e quand veniam a l'ostal cada còp, los parents e los grands-parents parlavan l'occitan regulierament. E quand avián un òrdre, ai pas se ditz coma aquò, cal anar sortir las vacas, cal anar cercar las fedas, aquò èra totjorn de l'occitan. E i anavan, comprenián. Fa que l'avètz totjorn ausida? Ah oui, oui, oui. Avètz pas sovenir d'aprene aquela lenga? L'avèm apresa pendent lo repais, a taula, surtot. Lo francés, aviatz doas lengas de naissença. Ah oui, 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 oui. La sabi pas tròp legir, patissi quand me cal legir quicòm, mès, bon, compreni. Anavi sovent a París e amb un autre aquí qu'èra de Pau. E parlava egalament l'occitan e dins lo metrò parlava en occitan. Èren a l'aise. I aviá pas grand monde que compreniá çò que disián e aimavan faire d'aquò, voilà. Avètz vist que a la Barraca o a la Primauba, i a d'escòlas que los enfants aprenon tornar a parlar l'occitan. De qué ne pensatz d'aquò? Ah, ben, ne pensi pas que de ben. A Cansac, aquí a l'escòla, aviam tanben qualqu'un que veniá, pendent dos ans, cresi, veniá aprene la lenga occitana. Mès amb lo programa pro cargat de l'ensenhament, aquò èra dificile de manténer aquò. Bon, mès enfin, nautres sèm prèstes a tornar ajudar l'escòla se soeta tornar començar. Voilà. E lo Segalar, sètz un conse del Segalar, d'una comuna de Segalar, de qué, per vos, de qu'es aquò lo Segalar? Es que es un país a part, dins lo departament? Non, aquò's pas un país a part, aquò's un país que a una origina richa. I a d'atotses, sai pas s'aquò se ditz coma aquò, que son remarcables. Aquò's dejà de monde que son trabalhurs, amb de biais coma es pas permís, aquò's sur, aquò, que son aculhents, aculhents, mès amb, bon, quand même una rigor que fa que podèm jogar, enfin, jogar un ròtle important per l'Avairon. Voilà, e puèi sèm 23 comunas, e aquelas 23 comunas son tot a fait besonh luènh, mès aquò's los moiens que de vos sutar, mas enfin, bon, i trabalham per aquò. E per vos, la capitala del Segalar, ont se tròba? La capitala del Segalar, bon, cal reconéisser que aquò es la Barraca. Voilà. Mas avèm quand même un extraordinari lien, aquò es, bon, la Nacionala 88, mas aquò es, lo cal pas doblidar, la linha del camin de fèrre, aquò es extrèmament important. E apièi avèm de sites toristics remarcables, remarcables. Avèm atanben, cada comuna a una magnifica sala de fèsta capabla de continuar la tradicion de fèstas votivas. E aquelas fèstas votivas drenan dins l'annada 500 repais, n'i a autant aicí, per exemple, per la comuna, a Frons, que a Cansac, avèm de fèstas votivas extraordinàrias que drenan tota aquela familha, aquelas racinas profondas son aquí. E aquí tanben i trabalham per a nos metre en rota e surtot non pas pèrdre aquelas valors que son quand même extraordinàrias, extraordinàrias. Una bèla sociabilitat. Aquò vos arriba de parlar patoès ambe de vilatjons? Ah, si, de còps que i a, coma aquò, si, si, si. L'autre jorn acompanhavi doas personas dels Platanas, aquí, qu'èran ajadas, al vaccin, al rapèl a Bonarrodés, e lor parlavi, si, comprenon, ò, comprenon. Mas tòrci los caisses, quand même. Ben non, aquò se passa plan. Parlavan pas que patoès, las bèstias? Ah oui, pas que patoès, parce que comprenián pas res al francés. Ah oui, oui. E per sonar las vacas, per exemple, cossí disiatz? Vei, si, veni, veni, veni. N'i aviá una, l'apelavan amb Jean-François, qu'es passat tot a l'ora, l'apelavan Bicicleta. Aviam un camp, un polit camp. E alara, aquelas vacas arribavan e se metián a córrer, mas nautres nos caliá barrar la cleda, arribava davant nos, al milh. E alara nos manjava lo milh. E nos, lo ser, nos pensàvem a la mamè, nos anam far engular. Alara anàvem repicar lo milh. Arrabàvem lo qu'èra manjat, lo gitàvem dins lo, cossí aquò s'apelava, pas los ginèsses, l'alfalièira. Escampàvem aquò, anàvem al mièg del camp e tornàvem plantar un milh, amb de pichons cavilhons. Aquò teniá 15 jorns. Puèi, al cap del moment, lo ser, al repais, la memè que disiá a nòstre paire: mas de qu'a fach, a metut de deserbant aquí, tot lo milh, la primièra rega es tota seca. Mas de qué? Ben non, ai pas metut. Anava veire, au comprés. Bon, alara, tant pis, agachavem pas Thierry Lafronde lo ser, e ben, voilà, bon, èra la punicion. Èra la punicion. E aquò nos mancava, aquò. Mas caliá aure l'idèia d'anar cercar un plant de darrèr. E ben, l'aviam, l'aviam. Avèm tengut 15 jorns, mas aquò, una anecdòta que nos es arribada. E aquela vaca s'apelava Bicicleta per çò que marchava viste? Non, aviá de cambas, una nautor, e cada còp qu'arribava, mas arribam pas, lo temps de barrar, arribam tròp tard, aviá dejà sautat dins lo milh. C'est bien ça.